אין פרשת ראה לערנט דאך איז פאראן אויכעט דער דין פון שמיטה, אז בשעת איינער לייט געלט און עס קומט שמיטה, שמיטה איז משמט דעם חוב. און שטייט נאך א זאך, אז א מענטש קען דאך טראכטן, ער האט מורא אים צו אנטלייען א צווייטן געלט, ווארום ס'איז מורא באלד וועט קומען שמיטה און שמיטה משמט זיין. איז דערויף זאגט ער אין פסוק ניין, אז ווי שטייט אין שמור לך אז זאלסט נישט טראכטן אז קרבה שנת השבה שנת השמיטה, במילא וועסטו נישט וועלן אנטלייען, זאגט ער ניין, נתון תתן לו, און בגלל הדבר הזה יברכך השם אלקיך, פארקערט איך וועל געבן זאל אנטלייען אויכעט כאטש עס קומט שמיטה. און דאך אלע אלע זאכן וואס איז דא אויף די מצוות שטייט אז דער אייבערשטער טוט אויכעט אזוי, מגיד דבר רב ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל, מה שהוא עושה ומצוה לבניו לעשות, אזוי שטייט אין מדרש. איז אויך ביי דעם אייבערשטן דער פירט זיך איז אויכעט דא די דינים פון שמיטה. און ספעציעל איז עס פארבונדן מיט היינטיגס יאר, אלול הייבט זיך שוין אן הכנות צום נעקסטן יאר, נעקסטן יאר איז שנת השמיטה. וואס איז דאס די עניינים אין רוחניות און ביי דעם אייבערשטן מגיד דבר רב ליעקב דעם ענין פון שמיטה? ס'איז דא א ענין פון מלווה, הלוואה. און וואס איז הלוואה? און הלוואה מיינט אז איינער אנטלייט דעם צווייטן א מל א הלוואה איז פון איין זייט מלווה להוצאה ניתנה. ס'איז מלווה להוצאה ניתנה, ער קען דאס ער קען נוצן, די געלט ווערט זיינע, און ער קען נוצן טון מיט די געלט וואס ער וויל, ס'איז זיינע א זאך. צוריק אבער, אבער סוף סוף ס'איז דא א חוב און דארף צאלן פאר דעם חוב. פיקדון איז דא פיקדון איז דא מלווה. פיקדון לכתחילה אזא מין סארט זאך וואס ווערט נישט זיינע, ער קען עס נישט נוצן, ס'איז א צווייטנס א זאך. אבער אבער מלווה איז אפילו שכירות, ער דינגט קען ער דאס נוצן, אבער נישט אינגאנצן, אבער ס'איז נישט להוצאה ניתנה, ס'איז יענעמס א זאך. טאקע ער נוצט די להוצאה ניתנה ער טוט דערמיט וואס ס'איז זיינע א זאך. וואס הייסט עס אין רוחניות? דער אייבערשטער גיט יעדער איינעם, יעדער אידן גיט דער אייבערשטער כוחות, פארשידענע זאכן. פארנעמען אין גשמיות, דער אייבערשטער גיט אידן פרנסה, בני, חיי, מזוני. דאס זיינע א זאך, און און דארף אים סוף סוף די ער קען דאס נוצן פאר זיינע זאכן, סוף סוף דארף ער צאלן דערפאר. פאר יעדע זאך וואס דער אייבערשטער גיט, ווערט א חוב אז א איד דארף דארף אים געבן, דארף אים געבן, אויב דער אייבערשטער גיט א אידן געלט דארף ער געבן דערפאר צדקה, ער גיט א אידן קינדער דארף ער קינדער זאלן מחנך זיין בדרך התורה, די זעלבע זאך איז געזונט, בחיי, נוצן די געזונט אויף אויף ענינים רוחניים. אבער ער האט די רעכט צו נוצן דאס אויף וואס ער וויל. ס'ווערט זיינע א זאך. נאר דען סוף סוף דארף ער צאלן. איז פאראן אבער זמנים פון שמיטה. וואס דערפאר אף על פי אז ס'איז דאך געוועזן א חוב און מ'איז משמט כביכול דעם חוב. וואס געווען געוועזן הייבט זיך אן א נייע א נייע תקופה און כאילו וואלסט קיינמאל נישט געליען ס'ווערט א תקופה. ס'דא אבער דער דין אין שמיטה פון המוסר שטרותיו לבית דין. וואס איינער גיט איבער שטרותיו לבית דין, דאן איז די שמיטה נישט משמט. דאס איז דער ענין פון א פרוזבול, וואס איז אז מען מאכט א פרוזבול? כל זמן אז דער חוב קומט צו אים, צו דעם מענטשן קומט א חוב, איז דערפאר איז דער שמיטה משמט. בשעת אבער ער האט עס איבערגעגעבן צו בית דין, דאס נישט געהערט צו צו א יחיד געהערט צו בית דין, ביי בית דין איז דער דין פון לא יגרש דארטן נישט משמט. בשעת א איד מאכט א חשבון, א חשבון וואס מען האט אים געגעבן און ווי ער האט עס גענוצט,. און צי ער צאלט דעם חוב, צי ער צאלט דעם חוב וואס מען דארף. א חשבון מאכט מען נישט יעדן יעדן מאנטאג און דאנערשטאג. פונקט ווי אין גשמיות, א מסחר, א מענטש מאכט א מסחר, ער זאל אלע טאג מאכן א חשבון וויפיל ער פארדינט און צי ער פארדינט, עס לוינט זיך וועט ער זיך קיינמאל נישט האנדלען. נאר דען, ס'דא אין א געוויסע זמן, מזמן לזמן, וואס מ'מאכט א חשבון וואס טוט זיך. על דרך זה איז אויך אין רוחניות. א איד דארף נישט מאכן שטענדיג א חשבון. במשך דעם גאנצן טאג דארף א איד טון וואס מען דארף. ער דארף לערנען תורה, מקיים זיין מצוות, נאר וואס דען, איין מאל א מעת לעת דארף מען מאכן קריאת שמע שעל המיטה א חשבון. און אויב דאס איז שווער, זאגט מען נאר איינמאל א וואך פאר שבת דאנערשטאג ביינאכט. אויב דאס איז שווער, על כל פנים ערב ראש חודש, אויב דאס איז אויך שווער, חודש אלול, על כל פנים איינמאל אין זיבן יאר, על כל פנים איינמאל אין זיבן יאר, דער אייבערשטער וועט אים געבן א הלוואה, געבן אים פארשידענע זאכן, און ער דארף צאלן א חוב, און ידע איניש בנפשיה אז דעם חוב האט ער נישט אפגעצאלט, אדער בשלימות על כל פנים נישט אפגעצאלט. אין יאוש טאר מען נישט אריינפאלן, מען ווייס אז דער אייבערשטער קומט שמיטה איז דער אייבערשטער משמט, משמט עס נעמט אלע חובות וואס איז געוועזן א נייע תקופה און גיט פון דאס ניי ווייטער א הלוואה, ווייטער א הלוואה. און ס'דא א דין אז מען טאר נישט, פונקט ווי פונקט ווי א מענטש דא למטה, איז דא דער דין אז ער זאל נישט מאכן קיין חשבון, ער זאל נישט געבן מער קיין הלוואה ווייל שמיטה וועט משמט זיין, שטייט אז מען טאר נישט טון אזוי, מען דארף ווייטער געבן הלוואה, נישט מער די כמה ש, און אוודאי דער אייבערשטער פירט זיך אויך אזוי. נאר דען איין זאך אבער דארף מען באווארענען, מען דארף באווארענען אז דער אז די חובות זאלן נישט זאלן זיין פארבונדן מיט קיין בית דין. זאל זיין זאל זיין ביי דעם מלווה ביי דעם יחיד, דאן איז דאס משמט. ווען ס'קומט אן צו א בית דין, איז דאס נישט. וואס הייסט דאס אין רוחניות? פאראן מלפניך משפטי יצא עיניך תחזינה מישרים. בשעת עס איז פארבונדן דער משפט מיטן בית דין של מעלה, איז דא דער בית דין זייער זייער א שטרענגער בית דין, אין מרחמים בדין. בשעת קומט אבער מלפניך פון אייבערשטן אליין, דאן איז עיניך תחזינה מישרים, מלפניך משפטי יצא. ווען איז דאס ווען? אז מען זאגט אז ס'קומט אן צו בית דין, אדער דאס איז א ענין פון דעם אייבערשטן דער אייבערשטער אליין דער דער דן יחידי. דאס איז אויכעט תלוי אין די הנהגה פון דעם אידן. בשעת א איד פירט זיך על פי דין, ער מחליט פון היינט און אויף ווייטער פירט ער זיך על פי דין. ער ווייסט טאקע ביז איצט האט ער נישט געצאלט קיין חובות, און איצט האט ער אבער אבער זייער אין א באגרעניצטן אופן, אויף וויפיל אין יעדע פרט ער קוקט, נו, מער בין איך נישט מחויב. צדקה? גענוג מעשר גענוג. נישט מחויב מער. ס'איז דא די דאך שלשה דברים העולם עומד, אויכעט די עולם קטן זה האדם אויכעט אין די דריי זאכן, תורה עבודה גמילות חסדים. תורה וועט ער מאכן א חשבון. יא, פרק אחד שחרית פרק אחד ערבית, גענוג. איך האב אינדערפרי פינף מינוט געלערנט, ביינאכט לערנען פינף מינוט, גענוג. תפילה אויכעט על דרך זה. און צדקה אויכעט על דרך זה. יעמאלט ער פירט זיך על פי דין שטרענג, שטרענג, מער מער איז נישט מחויב, איז פארבונדן בית דין של מעלה בית דין פירט זיך אויכעט שטרענג. בשעת ער גייט ארויס פון דין פון הגבלה. בשעת ער לערנט, און בעת מעשה פארגעסט ער אז ער איז א בעל עסק ער איז א יושב אוהל. אוודאי ער איז דאך נישט געווארן קיין יושב אוהל, ער ווייס אז מארגן דארף ער גיין אין געשעפט און כדומה לזה, אבער די די פרק השחר בעת מעשה ניטא קיין טעלעפאן ניטא קיין זאך ניט, ער איז נישט קיין בעל עסק. בעת מעשה לערנט ער. דאס איז אזוי אין תורה, עס איז אזוי אין צדקה, און אזוי איז אויכעט אין תפילה אין אלע זאכן. יעמאלט גייט ער ארויס פון זיין מדידה, פון זיין פון זיין דין, ער פירט זיך אין געוויסע, אף על פי אז ס'דא זאכן וואס זענען נישט אין ארדענונג, און אפילו עס פעלט אפילו על פי דין אויך נישט, אבער פון דעסטוועגן כללות'דיגע זאכן, סיי אין תורה, סיי אין עבודה, סיי אין גמילות חסדים, איז ער ארויס פון לפנים משורת הדין. יעמאלט איז ער אויכעט זיכער אז מען רעכנט זיך נישט אזוי מיט בית דין, יעמאלט דאס מלפניך פתי יצא. מוסר תורתו לבית דין איז שבועות ניט משמט. און ביי שבועות איז ניט משמט, און יעדער איינער ווייס ידעו בנפשו די חובות וואס ער האט איז ווערט עפעס שווער אויפן הארצן. אז מ'זאגט ווער עס קומט צו שמיטה און באווארענט אז זאל האבן צו נישט האבן צו בית דין אין געוויסע זאכן על כל פנים סיי אין תורה סיי אין עבודה סיי אין חסדים לפנים משורת הדין דאן איז דאס א אנדער ענין דאן זיכער דער אייבערשטער משמט לך השם הצדקה זאגט מען ולנו בושת הפנים וואס הייסט עס? בשעת אז בושת בשעת ער מאכט א חרם אז האט נישט וואס צו שעמען זיך, זאגט מען איין עצה לך השם הצדקה, פארבינד זיך מיטן אייבערשטן אליין דורך לך השם הצדקה, צדקה, צדקה, אין דין איז אין רחמים בדין, אבער אין פון צדקה דארט ניטא קיין הגבלות ניט, און יעמאלט גיט דער אייבערשטער אויפן נייעם יאר א שנה טובה ומתוקה אן קיין הגבלות ניט.